ya. Inilah cara menyervis eksavator mainan jika masuk angin. Ini kalau masuk angin kan ada gelembung-gelembungnya itu, gerakannya jadi nggak maksimal. Nah itu kan perlu iki ketene gerakan jadi kurang maksimal, itu harus dikeluarkan anginnya dulu. Dan langkah yang pertama membuka tutup operator. Kalau sudah dibuka, ini dilihat urutan yang ada gelembung udaranya. ini Itu kan ada gelembung udara kelihatan. support sampaikan Baik ini jelas masuk. biar lebih jelas, ini langsung yang nyervis yang ngejelasin, silahkan. Kalau ya gue buat Ini dibuka, isi air, no usahakan anginnya nggak ada. support Copot urutannya, dibuang anginnya. Diisi air, airnya dibuang total saja biar anginnya hilang. jadi kita teman-teman Gelembung-gelembungnya kan pada ketentuan itu udah habis. Kalau udah habis dipasang-pasang. pentingin harus pakai tang. Ini juga harus pakai tangan. Diputar so ngomongnya diputar biar kuat, angin nggak gampang masuk. Terus yang sini dikasih air biar full, ini biar mentok. Terus cabut pasang lagi. Pasang kembali. Pasang seperti semula. Selesai. Tuh gerakannya jadi maksimal kalau gelembung-gelembungnya nggak ada, maksimal gerakannya. Sudah nggak ada gelembung, Sudah nggak ada gelembungnya kan tuh, gerak gelembung air, gelembung udara nggak ada. ini juga nggak ada. Di sini juga gelembung-gelembungnya tidak ada. Tutup kembali Sudah ditutup kembali dan selesai sesuai nomor. sesuai nomor. Itu kan ada nomor.